Mano bininyo ni, Bu? Yang mano bininyo? Enggak ada. Katek. Dak dibawa apo dak katek nian? Katek. Katek, ke mano? Nak nanyo nian apo? Nak nanyo nian? Iyo. Nak gadis apo nak jando? Basing. Nah, basing. Sesungguhnya diri, oh, memang sudah.